Tapi dengan kecintaan tadi, walaupun dia asalnya maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi akhirnya berkat sholawat dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang yang baik, yang kelak di akhirat akan dekat dengan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dari itu hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan putus asa dengan rahmatnya Allah. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladzina asrafu ala anfusihim la tayasu min rahmatillah. Wahai orang-orang yang banyak berbuat dosa, wahai orang-orang yang sudah terjerumus ke dalam jurang maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah. Jangan kalian putus asa dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni dosa-dosa kalian semua. Yang penting ya dalam hati kita cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita menyadari kita masih berbuat maksiat, ya Allah, saya masih bermaksiat, ya Allah, saya mohon ampun kepadamu, ya Allah. Dan kedua, kita cinta kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan cinta kepada baginda Nabi Muhammad dituntun kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menuju jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hingga kita bisa berjumpa dengan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah juga malam hari ini ya kita menghadiri tasyakuran daripada Bapak Irman yang membangun rumah, dan insya Allah ditempati rumah ini sebagai rasa syukur beliau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau mengundang kita semuanya untuk mengadakan pembacaan Maulid Nabi. Insya Allah dengan membaca Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di rumah yang baru ini, Allah turunkan keberkahan, Allah turunkan rahmatnya. Karena di dalam makalah daripada orang saleh, inda dzikris salihina tatanazzalur rahmat, tatkala disebutkan nama orang saleh, ya kalau kita ngobrol cerita Habib ini, ulama ini, kiai ini, orang-orang yang soleh, itu rahmatnya Allah nggak putus-putusnya turun di atas kita. Apalagi yang kita sebut adalah Sayyidus Salihin, ya penghulunya orang-orang yang soleh, yaitu baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita tadi membaca maulid, membaca sejarah daripada baginda Nabi Muhammad, di dalamnya kita bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita yakin bahwasanya tempat ini, rumah ini juga dicucuri rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat solawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran berfirman, tidaklah Allah akan mengadab kalian, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, selama engkau wahai Muhammad ada di tengah-tengah mereka. Tatkala kita membaca solawat kepada baginda Nabi Muhammad, tatkala kita membaca maulid memperingati kelahiran daripada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kita harus meyakini bahwasannya baginda Nabi Muhammad ya datang ke tempat kita membaca maulid tersebut. Bahkan apa yang kita ucapkan dibalas oleh baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sesuai hadis beliau Sallallahu Alaihi Wasallam, ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tidaklah seorang di antara kalian, kata baginda Nabi SAW, berucap salam, bersolawat, membaca solawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad SAW, illa raddallahu alayya ruhi, tidaklah terkecuali Allah mengembalikan ruhku ke dalam jasadku, hatta arudda alaihi salam, sampai aku membalas salamnya. Berarti kalau kita bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad membalas solawat dan salam kita, ya berarti kita didoakan oleh baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini sangat luar biasa, ya sangat luar biasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, maka Allah liyu'adzibahum wa anta fihim. Sekali-kali Allah tidak akan mengadab kalian selama engkau berada di tengah-tengah mereka, wahai
Muhammad. Dan insya Allah rumah ini tatkala kita bacakan maulid berarti ya kita mengundang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di tengah-tengah kita, berada di rumah yang ditempati oleh Bapak Irman, dan mudah-mudahan rumah ini menjadi rumah yang penuh berkah. Ya, rumah yang penuh rahmatnya Allah, rumah yang penuh sakinah, mawaddah warahmah, dan juga rumah yang pernah yang dijembarkan rizkinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini juga salah satu cara kita untuk bisa mengenalkan kepada anak-anak kita agar mereka tatkala sudah kenal akan tumbuh rasa cinta mereka kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ayat tadi dilanjutkan, wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dan Allah tidak akan mengadab mereka selama mereka membaca istighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada orang yang selalu membaca istighfar, maka Allah tidak akan menurunkan adabnya kepada mereka. Dan di dalam salawat kepada baginda Nabi Muhammad itu sudah mengandung daripada istighfar. Karena ya orang yang sekali membaca salawat kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah akan mengampuni 10 dosanya. Allah akan mengangkat 10 derajatnya. Allah akan memberikan 10 kebaikan untuknya. Maka dari itu hadirin, alhamdulillah, ini nikmat Allah Subhanahu wa taala yang harus kita syukuri, dan mudah-mudahan ya kita semuanya mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala kelak di yaumul qiyamah, mendapatkan syafaat daripada baginda Nabi Muhammad, dan kita dibangkitkan bersama rombongannya baginda Nabi Muhammad, di bawah benderanya baginda Nabi Muhammad. Anak-anak kita semuanya, keluarga kita semuanya juga ikut di dalam rombongan tersebut dalam menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan kita doakan juga semua semoga sahibul hajat yaitu Bapak Irman sekeluarga mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala, selalu diliputi rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Rumah ini menjadi rumah yang penuh keberkahan, rumah yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada hal-hal yang tidak diinginkan. Amin amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau udah siap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alana Allah wa iyyakum mimman yastajibu syafa'atahu wa yarju minallahi rahmatahu wa ra'fatahu. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه سالكين على منهج قويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته ومتنا اللهم على حبه وجماعته. اللهم ادخلنا معه الجنة فإنه أول ما يدخلها وانزلنا معه في كسورها فإنه أول ما ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قدر سنة. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء توبته ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوانا رحمهم الله منهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرموا ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى صناه ولا ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وحين بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنية مرية لا نطمع بعدها أبدا واشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا والمعلمين هذا الحقوق علينا ولمن أجرى هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك كريم مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالقبول. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.